Hello, everybody. 皆さんこんにちは。So this is Lucille, co-director and co-founder of Kyoto. 皆さんルシルと申します。京都グラフィーのですね、共同創設者、共同代表のものです。So we're happy to be tonight. Morning for Omar and Claude together for this talk about transculture. So. で今晩ですね今晩といっても今日いらっしゃっているですねオマールさんとクロードさんにとってはおはようございますなんですけれども、朝の時間つないでですねこのトランスカルチャーについての場を設けてられることをとても嬉しく思っています。So today we have with us here in Kyoto Oussouby Sacko, who is the president of Seika University. そして皆さん京都のこちらはですね京都精華大学学長のOussouby Sackoさんをお招きしております。L'artiste Omar Victor Diop qui est à Dakar et dont nous avons la joie de présenter le travail. Sorry, Non, non, français. Please English. You can introduce me as an English translator, okay? With all these French speakers, I lost my English. 今日はですね全員フランス語スピーカーなので私は英語の通訳なんですがちょっとフランス語で喋ってしまいました。Sorry, It's okay. So we're happy to be with Omar Victor Diop in Dakar, who we are showing the amazing work here in Kyoto. でそしてですね今日はオマー・ビクター・ディオプさんですね今京都グラフィーで素晴らしい展示をしてくれていますアーティストのオマールさんを招いております。And Claude Grunitzky, who's in France actually, but who's living between US and African countries, like who's a specialist of transculture, and also like who's created like True Africa and a Trace media in the past. Yeah. でそしてですね、もう一方今日はですね、クロード、グルネツキーさんをお招きしております。今フランスにいらっしゃいますけれどもアフリカとですねアメリカも行き来をしながらですねまさにトランスカルチャーの専門の方としてですねそしてトゥルーアフリカというですねこの編集長も務めていらっしゃいます。So I let you discuss from now. Thank you very much, everybody, to being here with us. それではですね改めて皆さんにお礼を申し上げてそしてこれから皆さんで議論を進めていきたいと思います。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。Thank you. Bye bye. Thank you. Bye. Okay, Claude. Nice to see you. Good to see you. Wonderful to be in this room, this virtual room, with two fellow West Africans. I'm from Togo. Dr. Oussouby Sacko is from Mali, and Omar Victor Diop is from Senegal. So I think it's very interesting that we have three francophone West Africans speaking in English with a Japanese translation about this work. So if this is not transcultural, I don't know what is. Okay, let me translate. では、皆様今日ですね本当にこの素晴らしい場所そしてこのバーチャルルームにですね一緒にいられること、そこにはですね私と、2人のですね西アフリカ、から来られたお二人、一人はですね私自身はトーゴ出身ですけれども、Oussouby Sackoさんは、マリご出身ですねそしてオマールさんはセネガル出身です。でこのですね、フランス語のスピーカーの3人が、日本人による英語の通訳を介しながらですね話すこの場というのはもうまさにトランスカルチャーであってですね何者でもない場であると思っています。And I think it's wonderful that we have a discussion around two bodies of work that Omar has produced in the last few years. And the first body of work that you're seeing now is the 2014 series called Diaspora, and it is the work that many people first noticed, and it is the work that we can say put him on the map. でまずですね今日は議論を進めていく上でですねこのオマールさんの2つのですね、作品群を参照しながら進めていきたいと思います。今ご覧いただいているもの2014年からのシリーズですねこの数年オマールさんが関わってこられた作品です。ディアスポラというものでこれによってですね本当にそのさまざまな形世界中のですこのアフリカのその地図の中でいろんな形というものが皆さんにご覧いただけるんじゃないかなと思います。The most recent work, which will speak to many of you,
is the work that he created in the Shotagai Demashi Masugata. And I think it's very interesting to speak about transculture within the context of a Senegalese photographer coming in as an outsider into a very tight-knit community of commerce in Kyoto. でもう一つのですね作品が出町増形というですねこの京都出町柳のその商店街をですねこのセネガル人のアーティストが写真を撮るで非常にですねその中にその緊密な人間関係があるですね京都の小さな商店街を撮るというまさにトランスカルチュラルな作品群を参照していきたいと思います。Before we get to Omar's work and life as an artist, I would like to pass the mic on to Dr. Oussouby Sacko so that he can perhaps share with us his own personal experience of being a West African scholar and academic living in Kyoto and being the president of an important university. でオマールさんのですね作品について触れていく前にですねここで臼井佐子博士にですねちょっとマイクをお渡しして西アフリカ人としてこの日本京都に住んでですねそして京都の非常に重要な大学である清華大学で学長をされるということそして学者をされてきているということの経験直接の経験をお尋ねしたいと思います。Thank you very much, Claude, and bonjour, Omar, to be here. ありがとうございます。クロードさん、オマールさん。So the question is very interesting to me because I've been living in Japan for 29 years, and what I've learned, if I can answer to your question very straightly, is I learned to be more African and more Malian in Japan actually. 今ですねいただいた質問とても大事だなと思ってます。そして私自身も日本に29年間住んできているんですけれども、私が学んだことというのをまっすぐ皆さんお伝えするとですねこの日本において私はよりアフリカ人であるよりマリ人であるということが重要であるというふうに考えています。So the contact with Japanese culture, which will consider you always as outsider, that give you the opportunity to stop and think. I can't be assimilated to Japanese. I can be also acculturated. And then I need to go back to my culture to understand very well my culture to be able, to interact with Japanese people. So that was the very case, and which is very common in Asia. So maybe if I go to Paris or the US, it will be different. But Asia helped me, to be more myself. Actually. でとてもその大事なことというのはですねその日本文化と私がその接触をするということコンタクトを持つということは常にそのアウトサイダーですねその外部のものとしてこの日本文化に関わるということなんです。つまりその中で私は常にその立ち止まり考えさせられるということなんですね。というのは日本文化そのものに私が完全に同化するということはできないわけです。そして当然アフリカに今いるわけではない。なのでこの文化とのその接触を通しながら常にですね私は自分が何者であるのかそして私はどういう文化から来ているのかということをまっすぐと突き詰められるような経験を重ねてきたというふうに言えるんですね。これがパリとかアメリカであったらですねまた違うタイプのですね文脈があると思うんですけれどもこのアジアにアフリカ人西アフリカ人としているということはそういった経験を積み重ねることであると言えます。So maybe later we will go back to Omar's pictures, but I think what Japanese people wanted, for me, is not that I express my Japanesity, but a difference. And then from that difference, what can come out from that? So I think that's the most important if you are in a kind of transcultural, situation. でここからですねまたぜひオマールさんのお話も聞きたいと思うんですけれども日本の方がですねその私に何を期待しているのか何を欲しているのかというと私がその日本人になることとか日本人性を持つことではなくてですねその日本人性とこの私とのですねその差であったりとかその違いというものをですね日本人自体もそこに興味があるそれがですねこのまさにトランスカルチャーでありその文化の差異の中を共に生きるということではないかと思います。Okay, I go back to you, Claude. ではクロードさんお願いします。I have a follow-up question on that specifically, Sacko-san.
I first came to Japan 25 years ago in 1995, which is maybe 4 years after you moved to Japan. And I've noticed in these 25 years, I've been many times to Japan, and I've noticed more and more Africans living in Tokyo, even Kyoto. And I'm wondering if the Japanese attitude towards African has changed in this time that you have been living in Japan. でちょっとですねこれサコさんにですねもう一つ質問させてもらいたいんですけれども、私自身がですね日本に初めて行ったのは25年前1995年でおそらくサコさんが日本に住み始めた4年後であるかと思うんですけれども、でこの25年間ですね実は何度も東京であったりとか京都であったりとか足を運ぶことがありました。で気づいたことというのがアフリカ人日本に住んでいるアフリカ人というのがどんどん増えているということなんですね。じゃあその、住んでいるアフリカ人が増加する中でサコさんに、お尋ねしたいのは日本人のそのアフリカ人に対する目線視線というものに何か変化っていうのはあったんでしょうか。I think the change is coming much more from the information side. So as you say, like when I came to Japan 30 years ago, so the image of Africa was like, very simple. The image, they got through the media. And those media also were also translated through other cultures actually. But I think more we have African, more we have information, more Japanese people are more curious to know about Africa. So that's the only change now. But the image, the real image of Africa didn't improve a lot. So that's why this time, for example, like the picture of Omar is very interesting. Because I go, through that I see Africa and Japan, getting together. So that's also a kind of like the work we need to do now. So we express to them what is Africa, but actually they didn't embrace it yet. So we are at that stage actually. Thank you. でこのですね、クロードさんからのいただいた質問に答えるとその変化っていうことはですね、30年前まさに非常にこの情報の部分から、日本人のアフリカ人に対する視線というのは変わってきたなというふうに思ってます。で30年前っていうのは非常にシンプルな情報しか日本に伝わってきてなかったんですね。そのメディアも限られていましたし、その文化であるとかアフリカのイメージっていうものも他の違う文化を介して入ってきたりとかっていう形で非常にシンプルなものでした。でそれがアフリカの方がですね日本に住むことも増えてきてですね、それによって直接的な交流が生まれることで日本人もよりその好奇心というものがまず増してきている、それによって情報の質が変わってきているというのはあるとは思うんですけれども、しかし実際のそのアフリカというもののイメージというものが改善したのかというとですね、私はそうとも言えないと思っているんですね。だからこそオマールさんの今回の例えば出町柳商店街での作品というのはアフリカという要素と日本の要素というのが本当にその融合をして表現がされているということなんですよね。こういった機会というのが本当に大事でですね、その2つの文化が交わりそして共に何かを表現するという機会が重要であると思います。Thank you very much, Sacko-san, for this insight. I wanted to really discuss Omar's body of work because there's a lot of layers to his work, and I'm wondering if there's an opportunity to show once again the images from the diaspora story and really have Omar explain to us what he was thinking when he was conceiving of this body of work, which is actually based on real paintings that existed in the, I think, 15th, 16th, 17th, 18th, 19th, and 20th centuries, and how he was able to interpret that into this wonderful series of self-portraits. で佐古さんどうもありがとうございます。非常にその洞察のある意見だなと思います。でここでですねオマールさんの作品改めてですねこのディアスポラの作品群に焦点を当てさせてもらってですねオマールさん自身がこのディアスポラをどういう解釈であったりとかどういう意図を持って作ってきたのかという話を見ていきたいと思います。でこの素晴らしいですね写真の作品というのは実際の絵画ですね、15世紀から20世紀ぐらいまでかけての間に描かれた絵画を元にですねそれをモチーフにこういった作品が作られていますけれども、その解釈についても聞いていきたいと思います。Let me first say おはようございます。
まず皆さんおはようございます。 It's morning here, and I'm very happy to be in this room for this conversation. It's an honor, really, and a privilege. Claude, to answer your question, diaspora almost came by mistake. The idea, it almost happened by mistake to me, because do you wanna? Can I go on, or do you wanna translate? Yes, please. Okay. Thank you, Omar. Okay. で、皆さんこちらですね、今朝です。そしてですね、この皆さんとのその議論の場に参加させてもらえることを本当に素晴らしい特権であり光栄なことだなというふうに思ってます。で、まずですね、クロードさんからいただいた質問に答えていくとですね、このディアスポラのシリーズっていうのは実はほとんどですね、こう間違いによって始まったというかですね、本当に意図して始まったものではないんですね。At that time, I hadn't been doing photography for more than 5 years, and I wanted to find in classical paintings techniques of showing the black skin, because it takes a particular set of skills to either paint or photograph a black skin. で当時というのはですね、実は私自身はもう5年間ぐらいですね、写真を撮っていなかった時期だったんですね。で、何をしていたかというとですね、そのクラシックのその絵画を見ながらどういうふうにですね、その黒い皮膚というものが描かれているのかということをですね見ていました。で、それはその絵画ということにおいてもそれから写真においてもですね、その黒い皮膚がどういうふうに表現されるのかということについてはですね、非常にその学ぶべきことがあったからなんですね。So I came across a particular painting of Diego Velázquez's assistant, who happened to be a mulatto, like half black, half white. And I was surprised to see a painting by such a master of painting. I mean, who used to paint popes and kings, painting a black man. So that's what sparked the interest. で私はですね、そしてその時に偶然ですねあった絵があります。でこれはですね、そのベラスケスの絵であったんですけれども、このですね、そのベラスケスのその助手というのがですね、ムラートという混血黒人と白人の混血だったんですけれども、彼がですねまさにその黒を表現するということのマスターでですね、その教皇であったりとか王であったりのその色というものの表現というものに非常に長けた人物でした。So I started researching the life of Juan de Pareja, who was the assistant, and he was first his slave, and then got freed by. So there was a peer-to-peer relationship, and I started digging more, and I found in almost every kingdom in Europe, in Latin America, during the independence wars, and even in Asia, as far as India, there were ministers, there were artists or intellectuals who were black and who were respected and very influential. So I thought it was a story that needed to be told. でそこからですね例えばですね今言ったですね、クアン・デ・バレラという方のですねその生涯を自分でもその研究をしていてですね、ちなみにその彼はもともと奴隷だったんですね。そこからその自分の地位が変わっていったという人なんですけれども、実はこういったその例というですね、がヨーロッパであったりとかラテンアメリカであったりとか、その独立戦争の頃ですね、であるいはアジアまたはそのインドに至るまでですね、その政治の世界であったりとか学問の世界で非常にですね尊敬を敬意を受けながら、かつその影響力も持っているような黒人というのがその当時いろんなところ世界中にいるということを学びました。でそこからですね私のこの作品というものは進んでいきました。Claude, does that answer your question? It does, and I want to dig a little bit deeper by asking you about one specific figure in the Diaspora series, and that's Albert Baden, the Swedish servant in the court. I think it was the 18th century. And the question is really about how you're able to relate an imaginary way to such a figure that you're so far removed from. And how do you relate
that to your own story in order to create a self-portrait. でちょっとですねここで少しその議題をですね深めたいので質問させていただきます。今ですねご覧いただいている、この絵画なんですけれどもこれはですね18世紀の頃のスウェーデンの召使いのですね写真に絵画になるんですけれども、この具体的なこの人物に対して例えば非常にその昔のですねそして遠く離れたところにいる人物、ほとんどその想像の人物との出会いに対してですねどのようにその自分がですねそこにその自分自身を関係づけていく自分事としていくそしてこの自分のセルフポートレートというですねその肖像の世界を表現していくという着想に至ったんでしょうか。You know, it's quite easy to relate to each of these 18 historical figures because basically the story that I'm telling is a story that is still continuing now. It is it takes a layer of complexity, at least one superior layer of complexity to travel the world or to be in any other part of the world as a young black man. So it's all about context. If I was born in the early 18th century somewhere in Senegal, and if I was taken as a slave and sent to the American West Indies at 2, I probably would have been this fine gentleman, Jean-Baptiste Bellet. So it's quite easy. I just happen to have been born in a different context with more freedom and far less risk. But you know, a few centuries apart, I could have been them. And actually, in this project, I choose, in a very ritual way, to be them and show it to the world. このですね今のクロードさんの質問にお答えします。この18のその人物ですね歴史の中に存在したであろう人物に対して自分がそこに自分事として関連づけるということは実はそんなに難しいことではなかったんですね。というのはこのストーリーこのですね歴史の物語というのは今も続いているというふうに思っているんですね。そしてそれは非常に複雑なレイヤーを持ちながらですね今も継続していると思っていてですねいまだにですねこの世界の中ではその優劣の世界があってですねそしてその若いその黒人の例えば男性であるということに対してどういうふうに見られるのかとか社会的な位置であるとかそういったことというのがかつてであればまさに奴隷としてですねセネガルから例えばアメリカのそのインディアナ州に連れて行っていかれてしまうといったことが実際に私のような年齢の人間に起こっていたということでそしてその中でどういうふうに自由であったりとか解放というものを得てきたのかというですねその文脈ストーリーというものが今も続いているというふうに私は感じています。I would love to have Dr. Sacko's perspective on this transcultural series before I ask my final question on the Diaspora series. でちょっとディアスポラについてですねサコさんからもどういうふうにこの作品についてサコさんの視点から見られているのかということを聞いてみたいと思います。For me, the very interesting thinking behind this picture is to choose the word diaspora to express. Because, I mean, the diaspora originally were not using for actually black people. So, even in the past. So, there were a kind of disconnection between black diaspora, if we can call it, and some black legacies. So, Omar tried to connect, as you say, this is a continuity. I think that's a very important point, in this picture actually. でまずですね、今回のこのシリーズについて私が非常に面白いなと思うのは、オマールさんがこのディアスポラという言葉を使ったことなんですね。で、今までですねその黒人のそのレガシー、その文化的遺産であったりとかそういったものとディアスポラというものがそこには断絶があったというふうに思っているんです。でそれがですねその黒人のディアスポラということによってその今もまだその世界の広い範囲で物語が続いているんだというですね視座が得られているということがまず非常に興味深いことだと思います。So there is a very interesting expression now which is now in discussion. So we, for example, person like me who is living outside of Africa, and them, we should be called by the same name because they experience
more things, and then they went more through more experiences in that, sense of racism, discrimination, all things. But we choose to come. So what is the difference? But now we are calling all of us African diaspora. So that's why, so Omar here point out the meaning of the discussion about what is really African diaspora. で非常にですね重要だなと思うことというのはこのオマールさんはですねこのディアスポラという言葉そしてこの作品を通して新たなですねその議論の視座ということを与えてくれているというふうに思っています。例えば私のようなその人物というのはまさしくアフリカの外で住んでいるわけでですねでいろんなことを当然アフリカ以外の文化の中で経験をしているわけなんですね。例えばその中には人種差別であったりとか偏見ということも含まれるわけなんですけれどもしかし私はここに来るということを自分の意図を持って選んだというわけなんです。で、それはですねまた奴隷として連れてこられた過去の黒人の人たちとはまた違う文脈なんですけれどもただここでディアスポラという言葉を使うことで私たちは実はそこに共通点つながっている継続性があるんだということによってまた違うタイプのですね見方というものが提供されていると思います。I wanted to see if we could show my favorite image from the Diaspora series, which is the one that I refer to. It's this interpretation of the image of Albert, the Swedish court servant. It was on the screen a couple of minutes ago. It's the blue one with the Okay. Can you say stop when we go? Yes. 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 Okay. If we can keep going, I would like to stop on that specific image. 次。でちょっとこれからですねディアスポラの一つの写真を見ていきたいと思います。先ほど言ったですねアルバートというスウェーデンの召使いのですね写真です。Next. He will say stop. Yes. This one? No. Okay. No. Okay, back. 戻りましょう。back. Back. keep going. Back. Let's say 18 images. Back again, yes. 戻りましょう。Series全部 So you have to show all the series, and then and then they get stuck. Keep showing. Sorry, it is taking time. すみません、ちょっと時間がかかってますけれどもね。Keep going. It's this one. Yeah, it's the one. これですね。 This one. はい、このままストップでお願いします。Can you please, Omar, tell us about this photograph, which I found extraordinary in so many ways, and this is maybe how I discovered your work back in 2014. で、このですね、写真について私がオマールさんと話をしていてですね、本当に非常にいろんな形でですね解釈することができる写真だなと思っていて、2013年のですね、一つの作品のハイライトでもあるというふうに思っています。This gentleman, well, first, the Albert Badin was a child that was sent as a slave to Europe, and who ended up being a how would you say un courtisan de la cour Suède. How would you say that? A court. A courtesan. A courtesan. A courtesan in the Swedish court, and his nickname was the trickster because of his ability to influence the politics and the life of the kingdom. So he was very feared and very influenced. Sorry. It's okay, thank you.
非常にですねこの人物面白い方です。アルベルト・ベディンさんというですね、人が元のモデルとなっていてですね、奴隷としてヨーロッパに連れてこられてですね、そしてスウェーデンの王室で使用人として働いていました。そして彼にニックネームがあったんですね。トリックスター、これいたずら者とかペテンシーという意味ですけれども、としてですね、政治であったりとかその王室のですね人々の暮らしに非常に大きな影響力を持っていた方なので、そしてかつとてもですね恐れられていた人物でした。He was also known for his extravagant elegance, which was in the original painting that I recreated. And as with each image in the series, there is an anachronism in the way I recreate the image, because I bring elements, visual elements that are from the soccer universe. でまたですねこの人物は非常にそのですね華美なエレガンスを持っていたことで知られている方でですね、もともとのこの絵画から実は私はそこに想像して付け加えたものがあります。でそういう形でですねこのちょっとアナクロニズム、時代錯誤かもしれないんですけれども、もともと持っていなかったですねそのビジュアルの中に私がそのイメージを付け加えた表現というふうになっています。I may be anticipating a question that you're about to ask. Why the soccer element? Yes. Because it is a, we are living in a very visual world right now, where we are flooded with millions of images every day. And for a project like this, which is very heavy in content, it is good to have that element that catches the eye and then gets the mind. And for me, that trick was this anachronism, especially for him, because he is a referee, someone who actually regulates the game. ここにですね、レッドカードを持っている、つまりそのサッカーのモチーフが入っているですね、これがそのアナクロニズムというゆえんなんですけれども、なぜそこにこの要素が入っているのかという質問をちょっと予想してそれについてご説明します。現在のですね私たちというのは本当にその何百万ものイメージをですね日々浴びているという状態だと思うんですけれども、で同時にこの私がこの作品で取り扱っている主題っていうのは非常にその重いものですよね。でそういった中でいかにその人々の注意をつかむかということにですね、そこにこういったサッカーのその要素を入れるということでですね、人々のその意識というものをこちらに引きつけようとしてます。そして同時にですね、その彼そのものがその歴史の中ではですね、そのゲームを制していた人物なわけで、その人物がこのレッドカードを持っているっていうところに面白みがあると思います。So, go ahead. Sorry, go on. No, please go ahead. What I also wanted to say is that the element of football is a way for me to help people connecting with these gentlemen, because when you look at the soccer royalty nowadays in Europe, and you sort of compare it to the destinies of these gentlemen, of course there has been progress, but this ambivalence between glory and exclusion, and not being really looked at as with the full extent of respect that one deserves. So it's a sort of parallel to say, as we were saying, it's a continuation. That's our African vision of time. It never stops. It's a continuation. And the problems that we had are the problems that we still have in different shapes and intensities. ここでですね、非常にこのサッカーの要素を入れたことのその重要なことというのは、現代を生きるアフリカ人がこのサッカーの要素によってつながれる、この人物とつながれるということなんですね。でこの人のですね、このサッカーの要素があるかどうかでこの人のその運命というものであったりとか、そして我々の運命がどう変わってきたのかというですね、その継続性について思いを馳せるということができると思います。そしてさまざまな運動があってですね、その中には栄光もあり、そして同時にですねその黒人がその排除されて、アフリカ人が排除されてきたというですね歴史もあるわけで、そういった部分というのがこの人物の
生涯であったりとか我々のその文脈っていうものにその十分に敬意を持ってですね注意を持って払われてきているのかということですね。それについてこのアフリカの物語っていうのはまだまだ我々のその時間の見方というのは終わっていない、決して終わっていないんだと、まだこのですね我々の挑戦というのは続いているんだということにつながるための要素ではないかなと思います。I wanted to tell you, Omar, that this work spoke to me in a very deep way, and I really loved the football metaphors and the symbolism around football because it reminded me of the famous Senegalese expression Barça or Barsat, which is what the Senegalese meaning Barcelona or die, which is how many Senegalese migrants choose to take the risk to get on these boats to go to Europe, to Barcelona, to Spain, even to Italy. And I found that this diaspora series put it in a very powerful context. And the question is, how do you think your photography through this diaspora series helps to shatter some of these stereotypes around Senegalese people in Europe, for instance? Oh, excuse me. Thank you. No, sorry. Thank you. I know. で非常にですねこの作品というのは私に対しても深いところに刺さる作品でした。で素晴らしいなと思っているのはこの作家のですねメタファーであったりとかこのシンボルが使われているということですね。でというのはですねそのセネガルの中ではこの一つバルセロナというものですねバルセロナのそのサッカーチームとかそこのプレミアムリーグにその参加をするということに対して非常にその強いですね思いがあって実際にそのボートピープルのような形で地中海を渡ってですねスペインであったりとかそしてイタリアに実際に渡航するというですねこれが一つのディアスポラというもののですね強いコンテクスト文脈になっているんですね。でそこで質問なんですけれども、この写真っていうのはですね、どういう形でではそのセネガル人の持っているですねある種のこのステレオタイプっていうものに対してどういう形のこの認識の揺さぶりをかけるのかというところについても考えを聞かせてもらえますか。You know, I don't know with regards to the stereotype part, but I know the impact that it has had on the other side among Black people wherever they are. I think the best feedback I ever had was the first time that I showed the series in Paris, and my nephew, my sister's son, who is 15, who was born in France and grew up there, discovered the series, and especially Jean-Baptiste Velay, who was this Senegalese kid who was, who ended up being one of the founding fathers of the French Republic as we know it. Only Black in the first French Parliament, right after the Revolution. And he told me that I thanks to this project, he is now empowered to say to the other white French people of his age that his contribution as a Black man goes way back to the beginning of this France. So it's quite empowering, and that's more what I was seeking than to change prejudice that people have. People hold on to their stereotypes sometimes, and there's nothing you can do to. 私のですね、この作品がどういうふうにそのステレオタイプっていうものをなくしていくのかとかですね、実際の姿を伝えるのかということは完全には分からないところもあるんですけれども、どこにいるですねその黒人であろうと、例えばですねその私の姪とか私のですね妹と関係のある子どもたちですね、まだ今15歳16歳でパリに住んでいます。でパリで育っているんですけれども、私がこの作品の展示をパリでした時に、彼らがですね彼女たちがこれを見て、このジョン・バティス・ベレーというですね一人の人物ですね、この方というのはフランスがそのですね、フランス革命の後にフランス議会にもですねにもいたですね一人の黒人のですね人物なんです。でその人物がその国政に影響を与えていたということが、これがですね非常にそのエンパワーする力をですね与えるストーリーとして、実際にこの姪っ子は白人のフランス人の友達にもですねこの物語をこう伝えていったりとかですね、何かステレオタイプ
タイプとか偏見がなくなるっていうところもあるかもしれないんですけれども、それ以上にその自分たちの物語、とても遠く昔のところにある人物でありながら今でも我々に対して力を与えてくれる、そういう形で貢献をしてくれるこの物語というものが伝えられてるんじゃないかなと思います。I wanted to ask Dr. Sacko from a high-level perspective how he feels that photography and art can help to shatter some of the cultural stereotypes around specifically around the images of Black people.ちょっとここで佐古さんにですねご質問したいと思います。少しより高いところの、視点から話したいなと思うんですけれども、写真というその芸術っていうのがこういったですね、文化的なステレオタイプ、例えばこれは黒人についてのステレオタイプっていうのをどういうふうな形で、そこを揺さぶっていく可能性があると思いますか？I think the picture image is kind of like a head contain reality actually. So it's real to people. So when they see that, so it's not only the picture, but I mean, for example, from Omar's picture, you have the clothes, you have also even the face, and then you have the expression. So it contains, a lot of information. I think that's also, I mean, the good way to use actually picture to express the stereotype actually. でまずですね、その映像というイメージですね、このというのはまさにこのリアルとつながっている。つまりこの写真というのはですね、実際にこう見た時に、例えばオマールさんのですねこのポートレートもそうですけれども、その顔つきがあって、そしてそこの表情があってですね、いろんなその情報というものがたくさん得られるわけですね。なのでそういう意味なので、時によってそのステレオタイプというものを強化する方向にも働くことがあると思います。I want to tell you something which happened.In reality very recently around me. That was like how to express Black people in manga. でちょっとですね具体的な私の身の回りで起こった話をちょっとお伝えしたいと思うんですね。黒人を漫画でどう表現するのかというですね話がありました。Because in manga you reduce the information, you make it as simple as possible. So the stereotype in the Japanese manga of Black people.is not any real black who exists actually. ですので漫画の中ではですね、なるべくその情報というものを少なくして、そのシンプルな姿ということを伝えていくわけなんですけれども、その中でステレオタイプというのがあります。で実際のですね黒人が日本の漫画で描かれると全く実在する黒人の姿と変わった姿というものが描かれてしまうことがあります。So it's the same thing as Omar expressed the metaphor actually. So.Usually they will express the face of like a black person laughing or whatever, but like I mean they have to give a kind of expression to the face. So and also to the manga actually. So which really reduce to a very simple way of stereotyping Black people. And I think the picture is really something which go beyond that. And I think it's very important to use picture in that sense. でですねそういう意味ではですねオマールさんの作品も同じでですね、このメタファーを使うということで、それは例えば黒人が笑っているっていう、どんなシーンでもいいんですけれども、その中でですねこれはその漫画と同じようにですねメタファーを使うということは情報が削ぎ落とされてしまう。ただですねここで絵画というですねもう一つの手法があってですね、絵画っていうのはそれを超えていくメディアの表現の形であるというふうに思います。Thank you. Omar, I wanted to ask you before we move to the series in Kyoto, how you feel about photography as a weapon against stereotypes and prejudice. でちょっとですね次に京都のプロジェクトの話する前にオマールさんに聞いておきたいんですけれども、今回の京都のプロジェクトですね、どう思われますか？この写真というものがステレオタイプと戦う武器っていう観点からするとどうでしょうか？I think that as well as with every form of visual art, photography can be a fantastic tool to invite people to do their homework. When you've never been particularly interested in African history or history of Black people, and you come across this series,
and that somewhere you discover that it's based on a true story, there is a chance you do your homework, you do your Google thing, and it always works. So that's the fantastic tool. It's a conversation / investigation starter. なるほど。で、まずですね、写真の写真の強さっていうものに関しては、これはどのビジュアルアートもそうだと思うんですけれども、すごいツール、道具であるというふうに思います。で、要はですね、何もその、今まで関わることがなかったアフリカの人であったりとか、歴史であったりとか、そういったものに対してですね、それを実際その発見をする、この写真があることによってですね、そしてそこから調査をしたい、もっと知りたいっていうようなですね、もうまさにその宿題というかですね、自分たちがその知りたいことをどんどん学んでいけるツールであるっていうのは絶対にあると思います。And also, it's not only what's in the image; it's also where the image is shown. You know, that is also super important. That's why I'm so grateful to be shown in Japan right now, because it gives so much. It is so important for a project like this to not only be seen among the black spaces and the where it is expected. So that brings us to transculturality, or I don't know, you know what I mean. So yeah, that's a function of images also. そしてですね、そのもう一つ大事なことっていうのはこのイメージっていうものはですね、どんどんその、場所を超えていくということでどこで見られるのかということもですね、とても大事だと思うんですね。内容だけではなくて、だからこそですね、今回日本でこのプロジェクトが行われるということ、つまりその黒人の間だけでこの作品が見られるのではなくて、違うそのまさに文化をトランスカルチャー超えてですね、この作品が解釈される、見られるということがとても重要なことだと思います。Can we move to the series in Kyoto now? Okay. そしたら次に京都のプロジェクトを見ていきましょうか。They're familiar. 京都グラフィーファミリー。京都グラフィー家族ですね、これは。As the images keep going, Okay. perhaps Omar, you can tell us who are these people? These are my new friends. Oh, sorry. でこれですね、オマールさんこれ誰ですかって新しい友達ですっていう話なんですけどね、こうちょっとイメージ皆さん見ていきながらですね話していきましょう。These are my new friends. I have friends in Japan now. These people have opened up to me. These people have fed me. These people have been a customer, like daily customer to each and every person that is in this series. And that's how it should be. We should be closer together. We should experience more of each other. This series makes me feel good.
でですね、新しい日本の友達たちなんですね。で、同時にですね、毎日ですね、私はお客さんとしてですね、彼らの店に行ってですね、食べさせてもらっていたと、お客さんという関係もあってですね、ですごくこれはお互い大事なことなんですね。お互い仕事としてですね、直接経験をしながらですね、そしてこの作品、私は自分の仕事として彼らにも関わってもらいました。And beyond that, I think it's among my series. It is one of the series in which I have been the most traditional, old school. Go to some place, borrow a garage, set up your studio, and just invite people. You know, it is luxury because it's not every time that you have this opportunity. And I feel close to those who inspired me, Mama Kase, Malik Sidibe. This is how they used to work. So, yeah, it's great. そしてそれ以上にですね、今回は本当にある意味オールドスクールなですね、昔ながらの伝統的なやり方で撮影を行いました。自分がですねスタジオのガレージを持って、そこに商店街の人々を招いてですね、写真撮影をする。でそこで非常にお互い親しく近い距離で感じ合うことができてですね、本当に豪華な経験だったなというふうに思ってるんですね。で私も今まで過去にもですね、ママカセであったりとかマディック・シルベイがですね、やってきた作品というのもそういった形で撮られてきたものだというふうに思っています。We will talk about Malik Sidibe and Seydou Keita, the two great Malian photographers, later. But to give context to some of these photos, I understood that they were photographed in the Shantagai Demachi Masugata, and that Omar, you did not know any of these people at all. But when you landed in Kyoto, you were able to meet them because the Kyotography team had already spoken to them about a photography project. So tell us a little bit about the first contact with them. で最初にですね、後でちょっと今ですね出た名前のマリック・シリベであったりとかセイル・ケーターというですね話もしていきたいと思うんですが、このまず出待ちます型のプロジェクトがどういうふうに始まっていたのか、そしてオマールさんがどういうふうにですねこの人たちと出会っていったのかという話ですね。もちろん最初オマールさんが日本に京都来た時は何も誰も知らないという状況だと思うんですけれども、京都グラフィーがこのプロジェクト京都グラフィーのプロジェクトについて商店街の人たちに話をしていたというところから始まっているんではないかと思うんですが、どういう形だったんでしょうか。You know, the first contact was as it was expected. It's Japan, it's Kyoto, so it's very polite, it's very courteous, and but when it's not your usual social codes, it's hard to read, you know. So I think the day after, like the first session, in the beginning, I was quite like. I rode my bike to the studio quite anxious of what the response would be, and I was overwhelmingly positively surprised. で最初ですね最初のこの、プロジェクトでのねいろんな方々とのコンタクトなんですけれども、日本であったりとか、特に京都ということでですね、いわゆる想定していたことっていうのが、非常に礼儀正しい、同時に儀礼的であるっていう部分でですね特別な文化的なコードがあるだろうと。でなかなかそれは分からなくてですね難しいんじゃないかということでですね、最初のミーティングの後にガレージの場所ですね、スタジオに行くときにうまくいくのかなという非常に心配だったんですけれども、それは本当に嬉しい驚きとともにですねそうではなかったということになりました。I would love to have Dr. Sacko's perspective on these images because they evoke so much to me as a lover of Japan. Oh, thank you very much. So, my first impression when I saw Umar's exhibition and those images was, oh, okay, is it Japan or Africa? Like, I mean, all the items are Japanese, but you see somehow, but like difficult even to explain Africa through these pictures.
最初にですね、まず私のこのオマールさんの展覧会を見た時のですね、まず印象をお伝えしたいんですけれども、最初にあれこれ日本なの、これアフリカなのというふうに思ったんですね。でもちろんですね、ここで見られているのってすごくその日本のアイテムたちなんですけれども、でも、ね、そこにこううまく言えないんですけれども、その、ね、アフリカのその要素っていうものがしっかりと盛り込まれているっていうことなんですね。And the second impression was, so as you say, you broke the code or you jumped the codes actually. Because being African living in Kyoto or a foreigner living in Kyoto for many years, I couldn't do this. Because when I go to ask them, I will think about they will not accept this or don't, this is not their daily life. And then so the fact that you broke or you jumped the codes, so that gave a kind of like, another perspective to those images. So that's why, like, it's a kind of setting which not really happen in Japan in their daily life actually. で次のですね、その第2の印象なんですけれども、実際オマールさんもですね、おっしゃっていたようにですね、この元々あるその京都のですね、文化コード、そのなんというかな、しきたりみたいなものですね、それを壊したりとかジャンプをしているっていうことが印象としてありました。で例えば私のようにですね、この長らく京都に住んでいると外国人でありながらもですね、これは普段こんなことしないだろうなとかですね、いろんなこう知恵であったりとか予想をするようになっていくんですね。でそれがですね、全く今回オマールさんはそういったですね、いわゆるその、人々の日常の暮らしとかこれまでの暮らしっていうものとはそれをジャンプをして違う視座視点というものを見事にこの作品で、新しいその環境そのものを作り出したというですね、印象を受けました。My third impression, which is almost like a question to Omar, is like, it's if you show this exhibition outside of Japan, so how Japanese people react in front of that is a kind of like the stereotype, like image of Japanese Shotengai people, or like you're expressing something like to show the daily life of Japan. Because when you show this in Japan, it's very expressive, but Japanese people will not take this as a kind of like the representation of Japan actually. And then that's also make a kind of transculturality around this exhibition and these pictures actually. で第3の印象、これは実はオマールさんの質問にもそのままなるんですけれども、この写真をね、日本の外で展示をしてですね、でそれをその日本の人が見たらどういうふうな印象を持つのか、あるいは海外の人はどういうふうな印象を持つと思われますかね。これはその日本のステレオタイプなのかどうかっていうことなんですね。でつまり今回の展示を日本この京都で展示をするとですね、これを見た日本人の人たちっていうのは少なくともこれは我々の日常ではないなっていうふうに感じるんですね。もうすでにここにトランスカルチュラル文化を超えている要素というのが出てきていると思うんですけれども、日本の外で展示があった場合どんな印象を受けると思われますか。I like your question. When I shoot a portrait, no matter where it is and no matter whose portrait I'm shooting, what I try to do is more to show my interaction with the person than their reality, because I can never know their reality, and even if I pretend that I do know their reality and that I try to capture it, it would only be the reality of that fraction of a second where I shoot that picture, but it's not them. So it's more a project of interpretation. And also, when I apply my style to this exercise of portraying what I have seen in my few weeks in Kyoto, it's also I try to bring something to this conversation. It would be a shame if no, it wouldn't be a shame because it's called photojournalism and it's necessary, but that's not what I try to do. What I try to do is, and also, sorry, that's a super long question. Maybe I need to stop. Do you want to translate? For translation, thank you so much. You're so kind, Omar. Yeah. Thank you. で今ねすごいサコさんの質問とてもいい私の好きな質問だなと思ってます。で一つはですね、まずこれが自分のその作品というのがどこであろうと、その誰を撮ることであろうと、まず私自身の交流そのものを記録している、撮っているということが言えるのではないかなと思うんですね。でもちろん私はその京都のですね、この出町柳の彼
らの日常のリアリティっていうのは分からないで、あるいはですね私はそれをこう分かろうとするとか知ってるかのようにこう振る舞いながらですねそこで私たちの交流があってですね、それ自体がまず私自身が体験をしたその瞬間なんですね。ですのでそこに私のリアリティがあるわけで、ではそのリアリティをどう解釈するのかというのはまさにその見る人間に委ねられるわけだと思います。でそしてですねもう一つは、私はこの自分のスタイルというものをですねこの 2,3 週間京都で滞在をしながらですねポートレートのプロジェクトやってきましたけれども、何をその彼らに伝えることができるのかな、何かをこう持ってくることができるのかなと、ただそこから何かをいただくだけではなくてってことをですね常に考えていました。これフォトジャーナリズムでですね本当にその深い問いではないかなというふうに思っています。You know, when I start a project, I always ask myself the question, how would I present this project to someone who doesn't know anything about photography and who's like vaguely interested in art? And that sentence for this series would be, it's a project about an African Senegalese photographer who has never photographed an Asian person who ends up in Kyoto and takes portraits of people who know very little about African photography and who have never been photographed by an African photographer. This is what the series is about. でこのですね私自身がまずプロジェクトを始めた時に、どういうふうにこのプロジェクトを位置づけるのかということを自分自身も問いました。で、例えばですね全くその写真について、写真という芸術について、ちょっとしか興味がないとか何もその知らないという方々にどうやってこのプロジェクトを伝えるのかということを考えた時にですね、一人のアフリカから来たセネガル人でアジア人とのですねその今まで交流をしたことがなかったりとかほとんど関わったことがない、そして日本にやってきてですねその何も知らない、そして日本人のその被写体自体もアフリカのこととかアフリカの写真家に撮られたことなんてまさかないような状態でこの作品を作っていったんだというですねプロジェクトとして位置づけました。There's something that you said to me, Omar, when we did the interview regarding this series, and it has to do with the fact that the Shontagai reminded you of the Dakar market, the market in Dakar, and that the smiles and the mannerisms were very similar between Dakar and Kyoto. Can you tell us a little bit more about that? でオマールさんがですねこの前インタビューした時に言っていたとても面白いことをちょっとあえてここで提起したいんですけれども、セネガルでのですねそのダカールのですねマーケットの感じと、実はこの出町柳で見たですねその人々のその笑顔とか振る舞い雰囲気っていうのに何かそのとても似ているものを感じたというふうにおっしゃってました。ちょっとその点をお話してもらえますか？ You know, I think the first element that made me, the first finding that made me realize that was, can you hear me? Because I can't hear you. Hear you. Yeah. Yeah, we okay, can hear now, you. yeah, you're back. Okay. The morning and the rituals in the morning, saying hi to your neighbors, walking to them to see if everything is all right, taking your time to appreciate the slowness of the morning and let the day come, you know, start without stress, but just hope and enthusiasm. You know, that's how African markets wake up. You know, in the morning, you clean it, you pour some water, and you know, it's all about infusing positivity to the day to let it grow. And you don't find that in Parisian mornings or mornings in New York. You know, and it really made sense to me. And Kyoto wakes up the way Dakar wakes up, and I love that. まずですねこのダカールのですね、景色というかですね朝のこう、ある種のこう儀式と言えるんですかね、マーケットがその起きる瞬間というのがあるんですね。その朝、私はですねそのマーケットをこう歩きながら、みんな元気とかですね本当にこうゆったりとしたその時間が流れていて、でそこにはですね朝にこのみんなストレスもなくてこう希望があふれてる感じ、朝が始まったぞ新しい一日だというこうある種の歓喜があってですね、で、その感じっていうのは実はその、ニューヨークとかパリであるかというとそうでもないなと思うんです。でもそれが、京都にはあったんですよね。でそういう形で本当にそのたくさんのそのポジティブな感覚とか空気感が、溢れてるっていうところ、そしてここから一日が始まるんだぞっていう朝が目覚める瞬間っていうのが京都とダカールに共通点としてあるなと思いました。
Can I make a comment on this? Yes. I mean, Omar, you point out a very important, notion. And then if you see the market of Kyoto, so usually it's always formed around a small street. So, I mean, shops facing each other belong to the same community. So that's in Kyoto, they call it Ryogawacho, actually. でですね、とても重要なこの概念をですねオマールさん話してくれてるなと思うんですけれども、ちょっとその京都のですね、市場の作られ方とか商店街の話をさせてもらうと、京都っていうのはですね、その小さい道路小さい路地のようなところに同じコミュニティの人たちがですね、そのお互い顔を見せ合って、お店のですね正面と正面が向き合ってですね、商店街っていうものを形成してますとか市場を形成していて、なので日本語で言うと両側町っていう言い方もされるんですね。So I've been doing research, as you say, also for a long time about the Kyoto communities, how people interact to each other. So as you say, I found the same thing in African market or even in African courtyard. Like everyone wake up in the morning, they say hello to each other, they try to clean up, in the front of their houses or the rooms. So the same thing. And then what is interesting in this, as you say, you didn't see it with a filter of European filter actually. So you use the African filter. So that's also a kind of when you see Japan, through African, filter, you will see more things than using the European filter actually. So when I talk about my discovery in my researches about the Shotengai or the communities, that's what I found. But to interpret that is a kind of another work, and then I think you did it very well actually. で私自身もですねこの京都のコミュニティっていうものをですね研究をしてきたんですね。でその時にですね非常に面白いなと思ったら本当に、オマールさんがおっしゃっていたようにですね、アフリカと本当に同じところ、アフリカのそのマーケットであったりとかその宮廷であったりとか隣同士にあった人たちがですねお互い話をしながら挨拶をして操縦をしてっていうようなことがあるんですけれども、でこの共通点を見つけたっていうところがですね、最初に私お話した通りまさにオマールさんはこれヨーロッパの視点ではなくてそのアフリカ人として景色を見てますよね。アフリカのフィルターというものを持っていて日本というものを見ている、そしてより多くのものを発見していると思うんですね。でこれ自体が私自身の自分自身の、京都、外国に住みながらの発見でもありましたし、そこからどう解釈をして作品に作り上げていくのか、これはまたもう一つのことだと思うんですけれども、その部分で、とても素晴らしい仕事をしたんじゃないかなと思います。As much as I've been going to Japan for the past 25 years, I've been going to Dakar and Senegal for the past 25 years. And I wanted to ask you, in speaking with people who work in these markets, do you feel that there are commonalities in how they're dealing with the new world of big developments and big malls taking place, of traditional shopping arcades and markets that very much speak about the history of a city? でちょっとですねここで私から質問させてもらいたいです。日本にですね25年間これまで何度も言ってるように、私はセネガルダカールもですね25年間何度も行ってきてます。で皆さんお二人がですねオマールさんがこの、京都とダカールで共通性を見つけた働く人たちに何か似通ったものがあるっていうところのですねその眼差しの部分なんですけれども、そこにですね、その要は開発をする多くのですね都市開発があって、モールのようなですね大きな資本の入ったものが入ってきてですね、要は昔ながらの歴史であったりとか文脈っていうものを、が息づくアーケードであったりとかマーケットっていうものがどんどんなくなっていく、そこに対してのですね人々のなんか同じような視線みたいなものは感じることがあるんでしょうか。In all honesty, I haven't had a lot of time with each and every person because, it's a lot of, it's about 25 portraits in 20 days. So it's a lot of hit and run. So that's the only thing that I regret, but I don't, because as I was shooting this project, I
knew or believed that I would be back a few months afterwards, and my plan was to use, this material to further the interaction. Well, 2020 decided otherwise, but I'll come back to ask these questions. 今ですね、とてもいい質問をいただいてます。で、今回ですね、一つ悔いが残ってるんですね。というのは、今回20日間の滞在の中で25のポートレートを撮ったんです。ですので、そんな時間があったかというと全く足りなかったっていうところがあってですね、でその中でですね、ただこの2020年ですね、またこの4月に京都グラフィーにですね戻ってくる予定だったんですね。数ヶ月後にまた戻ってくるからと、その時に自分の撮ったそのポートレートを元にですね、さらに商店街の皆さんとその交流をするっていうことを考えていたんですけれども、残念ながら2020年はそのような顛末にならなかったので、ただ必ずですねまた戻ってきたいなというふうに思っています。But I can give you the perspective of their peers in Africa, especially in Senegal. The biggest threat is that because these huge groups that own, supermarkets in Europe are in a saturated market, eventually they're growing out of Europe, and more, established businesses in cities like Dakar. So they come with millions of euros, and they find a way to recreate the traditional neighborhood market in an aisle of a supermarket in a cleaner, more modern presentation. And of course, the middle class is attracted to that. No one is buying fish with sand on it anymore. But there are very few people who do it. So it really is a threat to small businesses that are traditional, and that's the problem here. Yeah. でちょっとですね、京都の文脈は置いといてもセネガルについてはですねもちろん語らせてもらうことができます。大きなですね、脅威として挙げられるのがさまざまなですねスーパーマーケットですね、で特にそのヨーロッパを拠点としてしたスーパーマーケットとかっていうのがもう市場は飽和してますので、外へとその先のですね市場を求めてセネガルのダカールのようなところにやってきてですね、何百万ユーロの資本を持ちながら、そしてその伝統的な市場とは全く違うですね、スーパーを作るわけですね。で非常にクリーンでモダンでプレゼンテーションもうまくて、当然ながらそこにミドルクラスの人たちっていうのは惹かれていくっていうことでいうと、やはりその小さな産業、小さな商店を営んできた方々にとっては本当に大きな脅威として立ちはだかっていると言えると思います。Can I add something to that? で、もう一つですね、ちょっとその点追加させてください。As Claude, you're saying, I think Japanese shoten guys also are really suffering from this kind of global market system. でそのことです。ちょっと私も付け加えると、日本の商店街もですね、まさにその文脈でこのグローバルなですねプレッシャーの中で非常にその苦しんでいると言えます。So as in Dakar or in Bamako or maybe in Lomé, I think the Japanese shoten guy is also based on trust, mutual trust actually. So they trust each other, they know the face of each other, and then so they're living in a kind of community, and then they sustain each other. And then so the big businesses are coming to give another type of trust, which is based on how much you have. でこれはですね、クロードさんがもうおっしゃっていましたけれども、これはそのダカールであったりとかバマクであったりとかロメであったりとかこういったですねところの古い、商店街っていうのはもうまさにその顔の見えるコミュニティですよね。顔の見える地域社会の中で、相互の信頼っていうのをとても大事にしています。でそういった中でコミュニティが育まれていくっていう要素に対して、こういったその新たにやってきたビッグビジネスっていうのは、また違うもの、何をあなたは持っていますかっていうことがですね問われるような、違うタイプの信頼関係です。So even in Kyoto, a lot of shoten are disappearing. That's also through Japan. So what I like in Omar's picture is they're laughing. The actual image of shoten people is they're tired and suffering, and then they don't have this kind of good expression. So the way you show them is okay. They're self-confident actually. They're showing what they like, they're showing what they do.
And then I think that's a kind of new perspective, even if they are a little bit shy, but like, I mean, they're trying to, have to express that confidence to something else, but you bring them that. So not a Japanese person. So maybe the picture will be different if it was a Japanese photographer actually. ですので本当にこれですね、京都の中でも商店街っていろんなところで、京都でもそうですし日本の至るところで消滅してるんですね。なのでその苦しみの中にある商店街っていう中で、このオマールさんの作品が素晴らしいのはですね、その彼らの表情っていうのが笑ってますよね。で結構本当に今日本の商店街っていうのは疲れていたりとか、苦しみがあったりとか、ちょっと暗い表情があったりっていうのに対してオマールさんが撮った写真っていうのは本当に自分の自信にみなぎってですね、そして新しく自分たちの商品を見せてっていう全く違うタイプの表現で、ちょっとまた恥ずかしがってはいますけどね、モデルの方々が。で、この表情とかこの見せ方っていうスタイルをまさにオマールさんが自身が、あなたがこれを持ってきたんですよね、こういう表現っていうのを。でこれをおそらく日本の写真家が撮っていたらまた全く違うタイプの表現形態になったんじゃないかなというふうに思います。I wanted to mention an anecdote which was related to a photographic series that Omar published in the magazine Condé Nast Traveler in March of 2017. And it was inspired by his project called Studio de Vanité, which means the Studio of Vanities. And it was documenting various creatives in Dakar, creative people working across creative industries in Dakar. And I wanted Omar to talk to us about that work in light of the work of two greats of African photography who are Seydou Keita and Malik Sidibé, both from Mali. このですね、ちょっとここからですね、オマールさんと話していきたいことがあります。あるですね、写真のシリーズがあって、オマールさんが2017年の3月にですね、やっていたですね、コンビナストラベラーという雑誌があるんですけれども、その中のシリーズ名、スタディオ・オブ・バニティというですね、その虚栄のスタジオっていうですね、意味になるんですが、その中でクリエイティブな人たちとか、そのクリエイティブ産業とか作品に対して、そこに焦点を当ててですね、写真撮影を行ってきた中でですね、2人の非常に重要な写真家がいます。セイドゥ・ケイタとですね、マリック・シルベというですね、シディベというその2人の写真家の話をちょっとここからしていけたらなと思います。You know, the same word comes back, continuity. I believe that it's a movement. It is a culture. It is a tradition in African photography to practice, how do you say, studio portraiture, aspirational portraiture. Malik Sidibé and Seydou Keita are, the spearheaders of this movement. These are the ones that have gained notoriety, throughout the world. And there are so many others, there are so many Malik Sidibés and Seydou Keitas, artists with such a talent, so much poetry, and who produced work that was rich in artistic quality, but also in documentary quality. で、ちょっとですね、ここで伝えていきたいことですね。私が今日何度も言ってるですね、このコンティニュイティと継続しているということですね。で、このですね、私たちが置かれていることっていうのは一つのムーブメントでありですね、その文化でありその伝統っていうものがをどういうふうに継承して伝えていくのかという時に、アフリカのですねこの写真の文脈の中でとても重要なですね、スタジオの中でポートレートをするということの中で、2人のスターがいます。で、それがですね、マディック・シルベとセイドゥ・ケイターというですね、まさにこの分野をですね本当に開発して、そして作ってですね、そしてそこに
多くの人たちが影響を受けて、そして第2のリック・シルベ、第3のセイ・エデュケーターというような形で多くのですね方々がそこに追随していたという方がいます。で、そのやり方というのはですね、本当にそのアーティスティックなアート的なクオリティとですね、そしてドキュメンタリーという部分のクオリティの両方の質が備わった作品です。So I've always looked up to this generation of photographers because for me, they played such an important social role, and they are still playing it through the body of work that they have produced. They use their interests and commitment and love for their communities as a motivation to just show their people, first of all, to themselves, and then further on to the world. And that's what I aspire to do. I want people to see themselves in every every photograph. People want to be seen with dignity. ここでですね、非常にその大事なことを私が自分のその写真の表現をするときにですね、この2人のですねいた世代のことをいつも考えます。そして彼らはまだですね、彼らの作品群というのは今のこの時代でもですね、その重要な役割を持っているなと思います。で、何がですねその彼らの手法スタイルであったのかというとですね、まさにそのコミュニティに対する誠実さであったりとかコミットメントであったりとか、その愛情を持ってですね、そのコミュニティに関わりながらその彼らが撮った作品というのはまずはそのコミュニティにいる人たちに見てもらいたい、見せるということなんですね。で、そこにその人間のその尊厳のある形で作品が見せられて、そしてその後に他の人たちにも見てもらうというような形でですね、作品を開発表現していった人たちです。Dr. Sacko, you're from Mali. Can you please, for the sake of historical perspective, tell us why Seydou Keita and Malik Sidibé have become such important figures in the history of African photography? でちょっとここで、マリ出身のですねサコさんに少しお話しいただきたいんですね。この、歴史的なちょっと文脈からですね、なぜそのアフリカのその写真っていう時に考える時にこのマリック・シルベとですねセイドゥ・ケイタが、それほど重要な人物なのかというところをお伝えください。Okay, thank you. I will not talk in the same perspective as Omar because Omar is an artist and a photographer. でですね、オマルさんとはちょっと違う視点で話したいなと思います。というのはオマルさんはアーティストであり写真家ですから。I will talk in a perspective that I'm one of the person who experienced these people's photograph actually. 私自体はですね、まさにこの人たちのその写真を体験した、自ら体験したものとしてこの視点で話したいと思います。So this was a period, when what do you say, recording the daily life, but like in a kind of, as Omar say, also a better way. Because, for example, when you go to the studio, you don't have jacket. They can borrow your jacket. You don't have glasses. They can say, we have few items actually. So this was a kind of a representation of their communities, as you say, but like in a kind of like a record of the time and a record of a kind of also, what do you say, people daily life. So that was the most interesting thing. So I think the way people from outside, like European people, saw those pictures, and then the way also we really perceive them was completely different because this was a kind of series of recording of our daily life actually. でまずですね、ここのその日常生活を記録するというですねその観点から話をしていきたいんですけれども、そのスタジオにですねやってきた時にジャケットが必要だとか、じゃあ例えばメガネがいるよとかですね、それを借りられるかということで、撮られるポートレートというものがあります。でそれはまさにですねその時の時間というものを記録をしていて、でこれはヨーロッパからカメラマンがやってきた時もそうですよね。そういった形で特別な形のセッティングをしてですね、そして自分たちの姿が撮られるという形で記録されるわけなんですが。So it became very important because like in the European way, so they were recording a kind of like a real life, but not the idealistic life actually. And then in Seydou Keita's and also, what do you say, Malik Sidibé's picture, so they give you the real record, but at the same time,
the projection of yourself actually. So the way you want to be. And then that was, I think, very important because that was not an expression you can find in European pictures actually. でその今まで話したのがそのヨーロッパ的な視点だったんですね。まさにその現実そのもの日々の人々の営みっていうものをこう取っていたっていうのが、これがですねマディック・シルベとセール・ケータが違ったことっていうのはですね、その彼らはその被写体のですね自分たちがこうありたいんだっていうですねその思いをその投影した作品っていうものを撮ったんですね。こうなりたい姿っていうものを撮る、これはですねヨーロッパ人外から来た人間の写真家にはなかった視点ではないかなと思います。And for me, they were visionary. So, I mean, that's a kind of vision they had because they help you, to project your, ideal way of representing yourself. So that visionary style, I think that was, an honor for us as Malian to have those photographers. And then as also, we were discussing here. So it's not only the reality, but it's a kind of giving them another vision of themselves. So that's also something I really respect. Thank you. 本当にですね、今回オマールさんのですね作品出町柳の作品もですねまさにそこに通ずるものとても尊敬していますけれども、というのはですねあるものっていうのはそのビジョンでありビジョナリーであるということですね。セール・ケーターとかマディック・シルベもですねそこに来てですねその写真を通して人々を実際に助けていた、そしてどういうふうに人々がありたいのかとかその先にどんなビジョンがあっていくのかっていう理想的なその自分の見せ方っていうことを共にですね伝えていく助けていくということを写真を通してやってきたということなんですね。なのでそのマリ人としてですねこうしてですねこういったマリの写真家がいたということはとても光栄ですし、そしてそれをオマールさんが今回このような形でですね言及してくれて表現してくれたことをとても尊敬しています。ありがとうございます。We only have two. Yeah, go ahead. If I may add about this photography style, there is also a for the customers, the sitters, these portraits are really important because it's a family statement. Maybe now with the phones, this has disappeared. But up until a few years ago, the first thing you would be presented with when you enter an African household would be a glass of water and then the family album. You need to know who we are. Here's my grandmother. Here's my granddad. This is my dad when he married my. So it's a sort of business card with snapshots of important moments, and it's really important. で一つですねちょっとこのサコさんが言ったことにまた追加させてもらいたいなと思うんですけれども、このアフリカのですね中でのね一つのこの文化的な振る舞いとしてですね、これはそのビジネスの間であってもですね、客人がやってきた時にまずに家に来てですね、そのこうちょっとですね飲み物を飲みながら家族の写真を見せるっていうことですよね。でその中でこれが私の父ですよとか祖母ですよとかですね、そしてその家族たちの先祖たちのその重要な時間瞬間っていうものを共有するっていうことがとても重要なビジネスコードでもあったわけなんですよね。Well, we only have 1 minute left in this wonderful conversation. Wow. It's been such an honor for me to moderate this discussion with Dr. Oussouby Sacko and the wonderful Omar Victor Diop. The final word is yours, Omar, of course. And if you were going to use maybe one word to describe your experience in Kyoto, what word would that be? でここでですねExcuse me, Omar. もう本当にあと1分というですねこの素晴らしいその議論の時間がこんなにもあっという間に過ぎてですねモデレーターとして働かせてくれて本当にありがとうございます。でOussouby Sacko博士とですねそしてそのオマール・ビクター・ディオプさんに参加をしていただきましたけれども、オマールさんJust a moment, Omar. そうでオマールさんにですね、最後に一言で、このですね、自分のその京都での、滞在についてですね、話をしてもらう一言で表現してもらうとどんな単語になるでしょうか。 I think the word would be grateful. I'm so grateful, man. I'm grateful for the opportunity to meet people that I never would have met. I would have somehow, some way, would have gone to Japan at some point, but meeting this entire
this entire community, and then having the luxury of showing them how I see them, and showing them what they gave to me. You know, these smiles, this energy, and this interest. You know, and I'm even grateful that the opening was this week. I mean, 2020, where everything is stuck, we're all wondering what's next. I have the privilege to still be able to show my work and talk about it with people like you that I respect so much. You know, so I feel very grateful, and this is what made me choose to be an artist. What made me change my life. This is what I wanted, and it's happening. So I can only be grateful. 最後にですね、一言の言葉でWould you like to say something, Sacko? No. It's okay. So, yeah. You know, Claude, they were a little bit mistake about the time. So they told us 1.5 hours, and then the staff they're telling me that we still have few minutes to go. So great. Okay, if you want to add something, maybe it's yours also. I see. Okay. So then let me translate first, like for what Omar said. でまずですね、オマールさんが一言でですね、今回の自分のその滞在であるとか作品について言うことがあるとするとですね、もう本当にその感謝、その一言に尽きる、もう素晴らしかったというふうに思っています。で、日本にはですね、いつか自分でも行ったと思います。ただですね、今回このようなプロジェクトの機会の中で、そしてコミュニティの人たちに会えてですね、で、彼らと会って、そして彼らからいただいたものがたくさんあります。作品の中でも笑顔であったりとかエネルギーであったりとか、そして彼らが見せてくれた大きな私たちへの関心であったりとかで、このですね、2020年というのはもう本当に先行きがわからない時代でいても、次はどんなことになるのかというのが全く見えない中で、それでもですね、このタイミングで京都グラフィーっていうのが実現してですね、そして自分の作品というものを皆さんに見せられることっていうのは、これはもう本当に自分自身がもうアーティストをやりながらですね、妙利に尽きる感覚、自分自身の人生をアーティストとして捧げてきたということへの本当に喜び、感謝を感じさせられているなと思ってます。So Claude, if you add some more, I can also make a kind of my little conclusion, and then we can stop there. Well, if I have if we have more time, maybe I have one question for Omar, and then you can conclude. Does that make sense, Dr. Sacko? Okay, no problem. Yeah. で、ちょっとここでですね、クロードさんから一つ最後の質問をオマールさんにしてもらってですね、そしてサコさんに締めてもらってですね、今日の会を閉じさせてもらいたいと思います。So Omar, I wanted perhaps you to tell us what future projects you're working on for 2021 to give us a sense of what else you're working on. でぜひですね、オマールさん聞かせてもらいたいのが、この後ですね、2021年に向けてですね、今、これからどんな作品を今取り組んでいるのか、それについてお聞かせください。I have just completed a new series that I will be revealing before the end of the year. Because it's 2020, I cannot give you a date, but in a way or another, I will be sharing that new project, and it has a lot to do with the environment and our connection as human beings, and our connection as Africans to Mother Nature and to conservation, and how my feeling, and it's a feeling, it's not an absolute knowledge, my feeling is that us sons and daughters of Africa, we are distracted from being part of these conversations that are the conversation that will matter, that already matter, but will matter tomorrow. We're so busy fighting for racial justice, respect, just to be seen positively. And I remember this quote of it wasn't Maya Angelou, it was Toni Morrison, was saying that the function of racism is to distract you from the things that you're supposed to experience and live in your life.
And this series is a way for me to claim my right to be of all the good fights, and not only the fight of being recognized and appreciated as a complete human being. I want us to be part of the other conversations that are important too, and not be distracted. So it's a sort of it's a very positive. I want this project to be very positive and optimistic, and that will give me a break from dwelling on so many important but very heavy parts of our legacy as Black people. ここでYes. Sorry, super long answer. It's okay. Yeah, thank you, Omar. ここでですね、今回の次のその作品についてですね、完全にまだもう、ほぼですね、撮影が終わってですね、2010年終わりにかけてですね、その構想も、なんていうかこう締めにかかっているところなんですけれども、今回はその環境っていうものがですね、一つのキーワードにもなってきます。その人間とのつながり、そしてその、黒人のつながり、アフリカ人のつながりっていうものがですね、っていうものとですね、この環境的な保全っていうですね、その両方の文脈が感じられるような作品になるのではないかなと思っています。で、私が今感じていることですね、まだまだその知識として学ぶことっていうのはたくさんあるんですけれども、あるですね、その引用の中でですね、人種差別っていうのはとにかくですね、その気を散らせることなんだっていうですね、いうふうに言われることがあります。で、つまりですね、私たちはその今までその過去から引き継いできたいろんな課題ですよね。その、人権であったりとか正義であったりとか、我々がそのポジティブなイメージを持って見られることというですね、そこの部分にずっと戦ってきたわけで、そしてそれは非常に大事な戦いなわけだったんですけれども、そして完全な人間として見られるということ、ただ同時にですね、そこからさらにその先未来に対して我々はじゃあ何を残していくのかとかですね、このその地球との関係であったりとか、そういった部分のポジティブなものも含めてですね、次の作品の中で表現として伝えていけたらなというふうに思っています。So thank you very much, Omar. I think when I first saw the Shoten guy with Umar's picture, I said, okay, Africa is meeting Kyoto, or Africa is meeting Japan, or or you're expressing Japan through Africa actually. But if you see in detail, you are expressing Japan into Japan actually. So. This kind of the interpretation system is to come and interpret Japan into Japan, but with a kind of African filter. So as you say, so this is also something very important because you are showing what is important to them and also what is important to you that you want to also tell them. オマールさんありがとうございます。で、今回ですね、私がこの作品ですね、商店街の作品を見た時にですね、まず最初に感じたことっていうのは、アフリカと日本が出会ってるなとか、アフリカと京都がまず出会ってるなっていうことだったんですね。で、ただですね、さらに見ていくと、実はですね、その中でですね、オマールさんはこの日本のディテールっていうものを、その日本に伝えているっていうですね、要素があるなというふうに考えました。その時のオマールさんの解釈っていうのは、そこにアフリカ人のフィルターというものが通されている。そういう形でですね、とても重要な何かということがその日本の中で解釈をされて伝えられるということがオマールさんの作品にあるのではないかなと思いました。So as a president of Kyoto精華 University, so making something very important to my student is what is expression. So I think this transculturality, you were talking about conversation, but I will take the word of dialogue actually. So we were making a kind of dialogue. So this is between cultures, between generations, and also even between continents actually. So if I go back to what people are saying now, the racism, all those things, I think it's a kind of the result of ignorance, but not the ignorance of other people, but the ignorance of yourself actually. So people who don't know themselves, that's the people who goes do that. But if you can have this courage of having dialogue in any kind of way, so that can make a kind of better world, and then that's also we are inspiring for.
次にですね、私が聖華大の学長としてですね、非常に大事なこととして生徒にも伝えることというのが表現とは何かということなんですね。で、今日ですね、トランスカルチャーというですね、重要なトピックがあるんですけれども、私はですね、それはむしろもう対話ということにですね、尽きるんだなというふうに思ってるんですね。これは文化間の対話でもあるし、世代間の対話でもあるし、そしてこれは違う大陸間のですね、大陸を超えた対話でもあると思うんですね。で、人種差別っていうようなことが起こるときに、多くは無知によって引き起こされるというふうに言われますけれども、実はその無知っていうのは他の人、他人のことを知らないだけではなくて、実は自分自身についても知らないということなんじゃないかなというふうに思うんですね。ですのでそれはこのトランスカルチュラルなこの対応するというですね、勇気を持っていくことによって、勇気を持って実践することで、より良い世界、より良い関係というものが築かれるのではないかなというふうに思っています。So that's why the project of Omar in Japan here. So you're not giving Japanese people answer, but you are raising questions, and then which is very important. Who we are actually. So I think that's, my conclusion to this point. It's very important that we can raise that question and trying to also go through our homeworks to understand exactly who we are. So where do we come from? So that's the most very important. ですので、今回のですね、オマールさんのプロジェクトっていうのはですね、何か答えを我々に見せているというわけではなくてですね、まさに問いというものを私たちに投げかけていると思うんですね。一体我々は誰なのかということですね。で、これが私自身のですね、今日のこの対話から得られた一つの結論なんですね。宿題も残していると思います。本当に我々は一体誰なのかとか、我々はどこから来たのかということをですね、より考えて深めるような作品になっているものだ、作品なんだなというふうに感じています。So Claude, you have your last word. ではクロードさん、最後の言葉お任せします。Yeah, I was going to say that this has been extremely fascinating on so many ways, on so many levels, and in so many ways, because we have had the opportunity to share experiences through visual arts, which is the power of visual arts. And when you bring the sort of passion that Omar brings to it, it helps us, people like Dr. Sacko and myself, to better place it in the context of who we are as Black men, as Black people, as Africans in this world, when the image that is associated with us is usually so very negative. So I'm very happy that we're able to give a little bit of context to these important topics that are about our identity as Africans in this globalized world. 今回ですね、まずこの場をですね、経験できたことっていうのは本当にとても素晴らしい時間でした。いろんなレベルがあって、いろんな形でそれを考えるんですけれども、今回のですねこの体験っていうのは、サコ博士もおっしゃったようにですね、このビジュアルアートを通してですね、本当にいろんなパワーを与えられて、そして自分たちのパッション、情熱的な表現の中でですね、我々が誰であるのかということを考えさせられるということですね。で、このいわゆるアフリカ人であることのイメージっていうのは往々にしてですね、非常にネガティブなことが多いわけでですね、そのコンテクストの全く違うレイヤーであったりとか、違うイメージをこのグローバルな地球の中でですね、見せてくれたことっていうのがとても重要だったなと思っています。And if we can take another 5 minutes, because I feel like I miscalculated the time, maybe I would love to have Dr. Sacko, your perspective on this issue of identity of the Black man in this world, and perhaps also Omar to give us his perspective on that. よかったですね。ちょっとここで時間ですね、あと5分ぐらいちょっと使わせていただいて、ちょっと時間の計算も間違えていたところがあったのでですね、ここでこの世界においてまずサコさんがですね、黒人であるということはどういうことなのか、そのアイデンティティの部分とですね、オマールさんにもですね、その視点聞かせてもらえたらなと思います。So Omar, you start or I start? どっちから始めましょうか、オマールさん。Okay. じゃあサコさんから。You've been a black man for much longer than I have. サコさんの黒人歴は私より長いんで。That's right. Yeah, I think I consider this question in two ways. The image of others on us and our own image actually. So the image we create ourselves.
でまずですねこの問題についてはその2つの点から考えたいなというふうに思っています。そのまずですね、他者が我々をどういうイメージで見るのかということと、そして我々自身が他者をどう見ているのかという話ですね。So one problem is we always try to adapt ourselves to the image other people project on us. So you are the black guy, you don't know how to do things or whatever, so you try to act in that way. So I don't know if that was really a kind of like a theater or a kind of like, but we were like a kind of what do you say, not the result but the you know the projection of others on us. で一つのそのまず問題ですよね。その他者から自分たちに投影されるイメージっていう部分なんですけれども、本当に大きな課題っていうのはすでにそのあるイメージにですね、その私たち自体その黒人というものはこうだ、例えば何も分かってないんだっていうの部分のですねイメージに我々自身がですねその投影されるイメージに適応してしまうということがですね起こっている。これはそのなんかある種のこう劇場的なことなのかもしれないんですけれども、そういうふうにですねこう演じてしまうというですね問題があると思います。So if Joseph Kizerbo was saying, we always export ourselves without our culture. So we export ourselves, but we were not exporting our culture, but we were accepting others with their culture. And then we try even to imitate that. So that's a kind of like complex we had ourselves. So that's like, I mean, the projection of black to me. でその黒人のですねそのイメージのそのまず投影っていう部分なんですけれども、これはですねジョセフ・キゼポがですね言ってることなんですけれども、我々はですねその文化なしに我々を輸出輸出ですよね。輸出してるんだっていうことを言ってるんですね。つまり我々は輸出されてるんですけど、そこに文化が伴ってないんだと。そして逆にですね向こうの文化っていうものを自分たちに入れてですね、そしてそれを模倣してるんだっていうことを言ってるんですね。これは非常にですね私たちの中にあるですね複雑性の部分であるというふうに思います。So that's the problem of alienation actually. When you go to Europe, so you're alienated. You try to be like them. You think that you have this complex of inferiority or superiority. You try to think that being close to them is, you know, giving you a kind of like very special status. So, which is very different to black people in Japan actually. So in Japan, they don't give you this opportunity of alienated. They will always ask you, where do you come from? Who you are? You know, like they will not give you this chance to really tend to be Japanese. So that's like, I mean, a black person, because I've been living in Japan for 30 years and in China for 6 years. So that's like, I mean, which gave me another perspective of like, okay, maybe I am, you know, the black person who should show to others, you know, that good image of black person, not the projection they have, because they don't have, you know, any projection yet. So I was a kind of like, I mean, you know, a pioneer of like showing to people what black can be. So that's what I felt myself in Asia actually. これがですねまさにそのヨーロッパに行くとですね、その疎外というですね大きな問題を起こし出します。というのはですねその白人社会の中で黒人というのはいかにその白人に近づくのか、その優劣優劣っていう部分の中でですね彼らに近づければ近づくほど特権的な立場が与えられるっていうですね非常に難しい問題があると思うんですね。でこのですね文脈が日本だと変わってきます。日本ではですね何かですねその特権が与えられるとかそういうことを以前にですねまずあんたどこから来たのとかですねどういう人なのっていうふうにですねいろんなことをまず質問されるんですね。で私自身はアジア6年間中国住んで30年間日本に住んでいますけれども自分がその黒人としてこのアジアにいるっていう感覚はですね自分自身が何かその黒人であるということを人に見せていくとか自分をその伝えていくというですね立場にある。でその中で良いイメージであるとか良い姿っていうのを見せていくんだなというふうに思うんですね。というのはヨーロッパと違ってですねもうすでにそのステレオタイプ化された投影される何かそのイメージっていうものはまだこのアジアにはないからなんです。黒人に関して。Thank you very much. I totally agree with Dr. Sacko. You know, in my journey, in my life journey as a black man, I have reached this point where I don't want to give more
importance, more power than necessary to the perception that people have of me as a Black man. It's not my job. I was not born to correct the perceptions that people have of me. I need to be aware of it. And every time I have an opportunity to bring another perspective, I will do it. That's the purpose of my career. But I am also aware that of the fact that people sometimes hold on to their ignorance because it's comfortable, and you can't drag them out of it. You can only inform the one who wants to be informed, the one who wants to open up. Some people don't, and you know what? It's sad, but I won't waste my life trying to drag people out of an ignorance that they choose to live in. You know, I deserve better as a Black man. I need to enjoy life. I need to shine. I want to wake up happy to have another day to live, rather than wake up mad because somebody said this about our people. No, we deserve better. 本当に佐藤さんですね、おっしゃったこと本当にいろんな部分で同意するなと思ってます。で、我々はですね、まさにその黒人としてのですね、その長いその旅の中を生きてるなというふうにも思ってるんですね。で、そしてその個人的なことで言うとですね、私はその黒人としてその必要以上に自分がそのパワーを持ったりとか、必要以上にですね、そこにこう関わって人々の認識を正していくんだということには必要以上には関わらないような形、つまり私は自分の作品を通して新たな視点っていうのを常にこう与えていくっていうことをですね、自分の身をもってしていきたいなというふうに思ってるんですね。というのは、多くの人たち、そういった人種差別であったりとかステレオタイプを持ち続ける人っていうのは、無知ゆえになんですけれども、その無知というものが要は、快適でもあるからなんですよね。で、その中で我々にできることっていうのは、新しい見せ方とか新しい情報とか、そして彼らに対して、我々は開いていくことなんだけれども、無理やり彼らを引きずり出すことはできなくて、それは悲しいことだけれども、そこにいることをあえて快適だから選択している人もいるわけでですね、でそれよりもですね、もっと我々の日々っていうのは素晴らしい日々、我々黒人はもっと素晴らしい生き方ができるし、その価値があると思うんですね。ですので、その一人の人間としてですね、本当にその幸せに生きていくということ、その視点っていうのも僕はとても大事であるというふうに感じています。With that, I want to really give my warmest thanks to Dr. Oussouby Sacko, who is the president of Kyoto Seika University, and really to the supremely talented Omar Victor Diop, who makes all of us West Africans and Black males and Black people proud with his creations that are really, really changing the image of who we are in the outside world. Thank you so much. And finally, I really hope that the health conditions, which will lead to better travel conditions, will improve so that we can all meet in Kyoto for Kyotography at another edition. Thank you so much. 最後にですね、私から本当にその、まずは京都精華大学の学長のですね、臼佐子博士に対してですね、心からの敬意とですね、素晴らしい今日の視点をどうもありがとうございました。そして素晴らしい才能に恵まれたですね、もう本当に西アフリカ人もアフリカ人も、そして黒人のですね、全ての男性もですね、オマールさんがその新たな我々のそのイメージであったりとか視点というものを作り出してくれていること、その点についても心より敬意をお伝えしたいと思います。で、最後になりますけれども、このですね、世界中がですね、今その健康であったりとかさまざまなそこにですねウイルスのトラブルがある中でですね、ぜひ今度はですね、次の京都グラフィーでは実際にですね対面して京都で会えることというのを心より願っております。So a big thank and a big hand to our translator. So, で、通訳者もよく頑張りましたということでいただきました。Thank you so much, everyone. You know, I also it's been a so special time. Thank you. 皆様どうもありがとうございました。Have a nice day. では良い一日を。Thank you. Thank you. どうもありがとうございました。皆さん。Bye bye. バイバイ。Thank you. Bye.